He aha te whakaaro tuatahi i a koe ka rongo i ngā kupu wetereo? Tāmi. Ew. Aunty Pan. Ko Whaea Pan. Tīmoti. Karena Kelly. Wetereo. Ā, wera, wera, like ngā kupu Karekau he kupu engari nui ngā kare ā-roto. He wero. Āmaimai, mataku. Tino uaua mōku nā tōku kore mātauranga i te ao Pākehā. So wēnei mea, ei, te, what's it called? Adjective, wērā mea. I don't even know in Pākehā what they mean. Uaua. Te āmaimai. He akoranga mutunga kore. Anipā. Kūare. Horokukū i ōna wā, āe, ka horokukū, ka wehi. Taipūwhenuatanga. Colonisation. Ka whakaaro au ki tētahi pikitia o tētahi nerd, he reo nerd, ko tana tino kai ko te, te wetewete i te kupu. Nah, nah, not the verbs. I know verb, noun, I know those things, I'm not an idiot. Not a...